molweni ndyenamkela kulo kulomboniso ulandelayo. kulo umzekelo sizawuthetha ngokusombulula i Nansi nantsi ke imizekelo siyinikiwe kuthoma sisombulule u-x sisombulule noY. Iequation yethu yokuqala ithi unegative t 3 y adityaniswe no 4 x wenza u 1 esibini ithi u-y xa dityaniswe no 2 x wenza u 13 zininzi ke iindlela esingathi sisombulule ngazo ezi equetions njengoba ubukhe wayeva mhlawumbi kuthethwa ngazo kukho indlela ekuthiwa yi-elimination apho ususayo okanye wenza uba iiquesions zakho zihlabane ukuze ufumane isisombululo enye yokuthiwa yi-substitution apho uthatha enye into ubeke enye into ukuze kaloku ufumane isisombululo makhe sisebenzise le kuthiwa yi-elimination ukuze ke ngoku iquesions ethu zihlabane uba uyazijonga i-equasion zethu ezizimbini azinako ukuhlabana ngoba kalokuuze zihlabane kufuneka zifane kwaye zibe mguqulelwa iimpawu ezizokudibanisa nezokususa kodwa ubuyaqaphela ukuba le equesion yesibini ingangu-three y xa eqalayo ingakwazi ukuthi ihlabane nalaa negative three y singakwenza ke oku ngokuba siphindaphinde le equesin yesibini ngu-o three xa siyiphindaphinde engu-othre ke ngoku izaphuma ingu-tree y sidibanise ibe ngu-six x alingane u-thirty nine kuba kaloku laathu somphindaphinda kathathu abe ngu-six nalaa thirteen samphindaphinda kathathu abe ngu-thirty nine uyabona ke ngoku ukuba xa sibeka laa iquesin yokuqala apha ngaphezulu kwale yesibini le intsha siyenzileyo le nd ibharlen ngombala oluhlaza uyabona ke ukuba siyaqazi ukuhlabana no negative 3y no 3y lo kuba kaloku ziyafana into nje kohluke impawu ezizo kususa nezoku dibanisa naso ke ngokuzihlabana sishiye engoku no 4x no x abasithandathu kushiye ngokho x abalishumi 10x ashoke ngokalingane no50 kuba kaloku u11 umdibanise no39 kamashumi amahlanu lawo u50 xa sengoku sino 10x olingane no50 siyohlula nku ngo10 macala ishumi sishiyeke ngokunox olingane no5 kuba kaloku amahlu amahlanu wahlula ngexhumi kusheka isihlanu Sasifumana ngokusombululo selisoqoqala masikhangeleka lokungoku uY masithathe la equation yesibini sithi endaweni kaX sibeke u5 izo chika ngokuba nguY atichani so no2 simphina phine ngo5 bakalokwendana kaX bekufive asho alingana no13 ibe ye ngoY plus ishumi alingana no13 kubakalokuthuqa phine kahlanu ishumi masithi ke ngokusisuse u10 maqala sishiye ke noy olingana nesithathu u-three nazo ke isisombululo zethu uy ulingana no-three u-x ulingana no-five siifumene isisombululo ukanti ke besingayenza ngenye indlela le nto kuba kaloku xa sisenza ialgibra akukho ndlela iyodwa ungayenza ngeendlela ezohlukeneyo uba nje wena ulandela imithetho ye-algibra masithi ke ngoku besifune ukususa okanye ukuhlaba o-o x aba bekuzawufuneka ke ngoku bekuzawufuneka le equetion esibini ibe no-negative four x ukuba besifuna zihlabane masithi ke ngoku sithathe lo wayi olingan oothree naloo no x olingayo no-five simbuyisele phakwozaoequations ukuze ke ngousibone uba iyafana na njengobabundi bona uba ndibhalile osiba olu bomvu phaa ecaleni xa uziphindisela phaa la manani uswafumaneyo uwy olingane othree nox olingane ofive siyaphuma impendulo masenze ke ngoku lo mzekelo bendithetha ngawo ukuba bezokwenzeka ntoni uba besithathe ux lo sakhansilisha yena singakhansilishi uy bekuzawkufuneka utwo x simjike abe negative four x singayenza ke loo leyo ngokuba siphindaphinde le equesion esibini ngonegative two ukuze kaloku izoba le equesion yesibini izoba nanegative 4 x ozokwazi ukuhlabana nala four x ungalaa equesion ingenhla masiyenze ke izauba ngunegative 2 y ibe ngonegative four x alinganelonegative twenty six ngoba u-thirteen sizamphindaphinda so ngonegative two sitsho ke ngoku sishiyeke nonegative five one apha ngasekhohlo kuba kaloku u-four x uzawuhlabana uza uza nonegative four x sitsho ke ngoku sishiyeke noway olingana no-three uyabona uba iyafana nalaa ndlela besyenzile ekuqaleni into akufuneka uyikhumbule ukuba zininzi iindlela ezingathi sizisebenzise ukuze sikhangele ux no-wy hlaba owayi okanye sihlabeoox ayinamsebenzi into ekufuneka uyenzile kukuba qha wena wenze uba ii-quesions zakho zikwazi ukuba zihlabane uthi uphindaphinde ngenani elithile okanye ngempawu ethina yokudibanisa okanye yokususa ukuze kaloku izoba mguqulelwane ukuze uthi xha uzidibanisa zithi ke ngoku zihlabane utsho ukwazi ukufumana isisombululo